Och dëst Joer gouf nees d'Soirée Crème Fraîche am Kinepolis Kierchbierg organiséieret. Mär ware mat dobäi. Mär hunn d'Organisatrice vun der Crème Fraîche gefrot, ob si eis den Oflaf vun der Soirée kéint erklären. Also de Crème Fraîche ass ee Videoconcours, deen zwou Kategorien huet. Dat heescht, eng Kéier geet et drëms, 60 Sekonnen Clipper ze dréien an zum aneren ee Szenario ze schreiwen. An dee Concours gëtt organiséiert vum Service national de la jeunesse mam Centre national de l'audiovisuel am Kader vum Lëtzebuerger Filmfestival. An den Oflaf ass am Fong esou, dass am Ufank mol d'Clipper gewise ginn an dann hunn de Publikum d'Chance fir zwee Clipper erauszewielen, déi hinnen am beschte gefalen. Nodeems all 60 Sekonne Clippe gewise goufen, däerf jiddereen seng zwee Favoritte wielen. Dofir goufen am Ufank d'Stëmmkaarten ausgedeelt. Wa jiddereen seng Chips ausgedréckt huet, ginn d'Kaarten a Kierf agesammelt. Dofir hat d'Publikum 5 Minutten Zäit. No der Auswäertung vun de Kaarten stoung de Gewënner fest. Mär sinn houfreg soen ze kënnen, dass de Joachim Becker, Schüler aus dem Uelzechtkanal, den éischte Präis gewonnen huet. No der Präisiwwerreechung hu mär dem Joachim och nach zwou Froe gestallt. Wéi ass deng Idee entstanen? Ma et war jo d'Idee, also mir misste jo eng Kokosnoss an eng Schallplatt anbréngen. An dann hunn ech iwwerluet iergendeppes mat menger Schwëster ze maachen, well si halt ech ganz no mat him stinn. An da sot ech, wat kann een da mat engem Kand man? An hie mécht halt Karate. An dann hunn ech e bëssen iwwerluet an dann ass mer dat Spill agefall, Fruit Ninja, wat ech ëmmer gespillt hunn. An da sot ech mer, domadder kéint ech eppes man. An dann hunn ech dat e bëssen ausgeduecht. Ech hu mer och Tipps am Uelzechtkanal geholl vum Christo a vum Gianni. An dann ass dat esou entstanen. A vum Noémie natierlech och net vergiessen. Wéi laang hunn där da gebraucht, fir de Film ze realiséieren? Ma d'Dréiaarbechten hunn esou ongeféier 3, 4 Stonne gedauert an dann hunn ech nach ongeféier zwou Stonnen drunner geschnidden. Dat war 6 Stonnen dann Aarbecht fir dat ze realiséieren. Als Ofschloss gesi mär dann elo o nach eng Kéier de Gewënnerclip. Kanns de mer se opmaachen, Schlift? Ech kann dat net.